Nih, Lah, saya belum dihitung ini semua. Gua ngitung nanti, gua ngitung. Lah, ya, Lu jangan suka megang duit, hilang lu. Hilang enak aja sembarangan lah, belum lama bagaimana masa pala korengan apa bocah? Nggak ngerti duit. Apaan nih? Ya, pegang. Enggak bakal mendingan Pegang kita dulu. Separuh lagi. Nah, itu belum dihitung semua. Lu memegang buat kembalian aja. Ya, tapi kagak cukup ini mah, Bang. Masa lo gocengan. Jangan lupa, Babe Jali. Ya, makasih ya. Ya, dah. Lu jatuh, bangun diri. Nah, buat jajan, bukan buat beli pulsa. Iya. Wah, gila. Sip. Ah. Wah, ada apaan tuh rame-rame? Nah, ini buat lu berdua. Waduh, Hansip lagi bagi-bagi amplop. Bu Bos. Rame-rame, Bu Bos. Ada apa Hansip? Nah, Beneran ini dari Pak RW, Pak? Iya, pokoknya lu jajan sepuasnya, tapi di stannya Babe Jali. Jajanannya dibeli. Sip. Itu Bu RW, Pak. Iya. Ah, udah dulu ya. Gua masih ada tugas lagi. Pak, mau kemana, Pak? Mau kemana, Pak? Ini ada apa sih di sini? Ngapain tadi dia? Nah, kebetulan Bu RW kesini. Makasih banget Bu ya atas traktir buka puasanya. Jadi kita bisa hemat ya. Iya bener banget, Bu. Tolong sampaikan juga ya, Bu, sama Pak RW-nya. Makasih. Iya. Iya. Makasih Bu. Pak RW, saya mau lapor. Del, diam, diam, diam. Ini yang harus kita lakukan pada warga semua. Biar warga senang, saya juga senang, dan hidup saya juga jadi tenang. Cocok. Nah, Del, kamu dengarkan dan lihat. Suara Ayu begitu cantik. Secantik orangnya, Del. Kalau lihat Ayu seperti ini, saya jadi ingin cepat-cepat buka puasa, Del. Aduh. Ayu. Memang manis kamu, Ayu. Aduh, Pak RW, itu siapa itu? Ingin cepat-cepat buka puasa. Popop pengen buka puasa pakai apa? Ah, ya tentunya sama Ayu dong. Sama siapa? Sama Ayu. Momom, dari mana Momom? Dari langit jatuh. Momom kayak Wonder Woman ya. Ngapain kesini? Mom, Popop ini mau ngajak Momom buka bersama. Ada kolak enak di sana. Yuk. Oh, pengen buka pakai kolak. Ya, Bikin di rumah aja. memang Momom sudah beli itu barang-barangnya atau bahan-bahannya kayak gula, terus kolang kaling gitu. Oh, Popop aja yang jadi bahannya. Enak kali dia. Popop dicampur ubi. Ya? Maksudnya Popop diiris-iris gitu ya? Iya. Udah yuk pulang. Udah. Ngapain? Ayu liatin modusin Ayu ya. Udah, sana. Alhamdulillah, Po. Nih, Po. Hasil jualan hari ini. Oh, alhamdulillahirabbil alamin. Gak nyangka gue ini, masya Allah. Bonus, Sampai dapet bonus. segini. Main bonus aja Bonus lu. ormas. Ini duit belum dihitung sama gua, ntar kalau ketahuan sama Bang Jali budeg ribet urusannya. Ini baru kita jualan kagak habis aja udah segini ya, Po. Gimana habis jualan kita, Po ya? Ya, iya kalau habis mah bisa nambah lebih banyak lagi nih lah. Alhamdulillahirabbil alamin. Diki, diki. Alhamdulillah Bang, dapat banyak Bang. Masukin ini. Belum habis semua. Iya. Yang nggak habis, nanti kasih anak-anak aja. Anak Oke, yatim. siap. Iya lah, kita Iya, minta iya, berkahnya Bang, aja dah. berkahnya aja ya. Tapi lumayan tuh Bang tuh. Berapa Mas? Ya udah hampir 500 lebih apa 600 lebih tuh Bang? Sama 7 juta itu, Ini Po. nggak ada, no. Ada lagi? Ada. Nih, coba. Baik, baik. Ini mau ngapet dulu. Enggak, di, Lah, saya belum dihitung ini semua. gua ngitung nanti gua ngitung. Lah, ya. Jangan suka megang duit, hilang lu. Hilang enak aja sembarangan lah, belum lama bagaimana masa pala korengan apa bocah? Nggak ngerti duit. Apaan nih? Ya, pegang. Enggak bakal mendingan Pegang kita dulu. separuh lagi. Nah, itu belum dihitung semua. Lu memegang buat kembalian aja. Ya, tapi kagak cukup ini mah Bang, masa lo gocengan semua itu yang ratusan siniin. Nanti. Gocapan kayak yang biru-biru. Nukarinnya berapa? Lah, siapa yang nukerin berapa? Mana banyak bocah yang Bener tuh nukerin. ya, bagi anak-anak tuh. kesian. Oke deh. Ini bagaimana ini? Maksudnya cuma goceng begini-beginian. Buat kembali. Ada 25.000. Tuh masih ada tuh. Lah, ntar kan ada yang beli lagi kembaliin gimana? Ya lu monyong mulu. Ngomong, monyong, monyong. Udah, udah, udah. Ya. Dasar budek tapi matanya kalau ngeliat hijau kuning tuh duit. Duitnya banyak, duitnya banyak. Main. Waduh. Udah banyak loh. Iya dong, Jal. Oh itu jangan. Hampir habis. Udah dua duit. 400. Ya gue sih nggak dapet duit gue sih. Ya, lu mana dapet? Masih banyakan gua jadi. Cuma dapet segini-gininya gue ada berapa? Gua 400. Lu paling 1.200.000. mata lu solek banyakan lu. Kau tuh cuma segini-gininya. Dagangan lu Dagang gua tinggal dikit. Kalau banyak banget sih lu duitnya. Tampan ikan aja tuh. Pengaruh. Eh, ini tajil buat orang buka puasa, nggak perlu kata buat tempat ikan. Lu kira makanan basi, Orang sampai mau makan makanan lu. pakai menghina. Aduh, dapet duit. Kok banyakan lu sih, Jal? Enggak cuma 1.200.000. Eh, Baimong, sini dulu bentar. Oh, namanya Baimong. Dagang biar beneran. Iya, sini dulu. Sini duitnya mana? 1.200.000. Berapa? 1.200.000. Udah, nih Ayu bawa dulu ke rumah ya. Iya. Udah paham ya? Ya kumpulin, bukan belanja lagi. Bukan kumpulin buat belanja lagi. Ntar pokoknya Ayu jelasin, Ayu bawa dulu ini. Iya. Iya. Ngar-ngir aja lu, nggak ngerti kayaknya. Tugas gua udah beres. Bang Fadil, Iya, Bayu. ini apa-apaan nih? Tuh, Aduh. main ngasih-ngasih duit aja. Balikin tuh ke Pak RW, jangan nyogok gitu. Ini jangan dibalikin. Saya bisa dipecat sama Pak RW, Bayu. Wah, itu si DL. Tau nggak DL? Apa tuh, Mbak? Derita lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana nih Bara ya? Bu, Assalamualaikum, assalamualaikum. Hampir kejedot. Salam, Pak Burhan ada apa sih? Iya, anu Bu RW, saya mau laporan nih. Kenapa? Saya nggak disuruh masuk ini. Enggak usah. Emang ada apa sih? Nggak kali gitu numpang adem, rumahnya adem banget di dalam. Nggak perlu, udah di sini aja. Ada popok di dalam, ada apa, Pak Burhan? Iya, ini Bu RW saya mau laporan nih. Nih, mau bagi hasil. Oh, bagi hasil. Iya. Kaki saya keinjak kenceng banget. Oh, Nggak apa-apa. suaranya jangan Bu RW teriak, ini yang nginjak. Ada popok di dalam. Iya Bu RW, kaki saya keinjak makanya saya teriak. Maaf, ya udah ya. Berapa? Sini. Ini kan tadi duit ada 400 nih. Nah, ini Bu RW pegang 100, ya. Kok 100? Ya kan soalnya ini, Mbak. Modal saya itu berapa juta? Masa dapat 100 doang? Tapi kan Bu RW ini kan saya harus Iya. Ini kan 300 nih. Jadi saya harus bayar SPG, kena pajak juga. Terus Siapa bayar SPG? Bahkan saya tadi harus ngasih bonus ke dia buat ngasih THR juga. Udah, ya udah, nggak usah teriak ya, Nggak apa-apa kan ya? makasih. Iya, Ya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Bu RW ya, Assalamualaikum. Kok cuma 100? Ada apa mau berisik? Oh, nggak ada apa-apa, Pop. Ada ini tukang sampah. Nanya ada sampah atau tidak di rumah. Kan bukan jadwalnya. Popop, saya ke dapur dulu ya. Masak dulu ya. Bentar. Buat buka puasa. Bentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapor Pak RW. Ya, Kedatangan saya kemari ingin mengembalikan uang dari Mbak Ayu. Jangan keras-keras. Nah, kenapa dibalikin? Mbak Ayu berpesan uang ini dikembalikan lagi ke Pak RW. Tuh, harusnya demi menyenangkan hati saya. Ya. Kalau mun Mbak Ayu suruh dibalikin lagi sama saya, kamu ambil aja, biar saya senang. Cocok Pak RW. Kalau begitu, lain kali saya akan lakukan seperti itu. Siap. Terlambat. Salah lagi Pak RW. Dah, Saya nggak dibagi. udah. Siap. Set. Begitu merugi kita, belanjanya aja gua 300 itu. Lah emang iya, bukan rugi lagi, emang rugi bener. Daripada kita kagak halal, jadi duitnya biarin aja sono anggap hilang, udah. Nih, yang asli kita cuma dapat 150. Nih, tuh Dari orang yang asli tuh. Iya, ini dari asli nih, kita cuma dapat segini. Yang mana tadi duit RW semua. Duit RW semua itu duit bohong, palsu. Ah, bener-bener lu sih. Lah, gua mau udah girang banget dapetnya itu keuntungannya gua kalau 300, 900 keuntungannya. Ya Allah, ya udah emang udah untung segini. Lama-lama. Orang mah tekor itu. Tapi iya emang tekor, cuma dapat 150. Ono biarin dah, karena ono Ayu anggap kita Kita nggak bisa nerima duit nggak halal, Be. Kagak boleh. Yang pendapat gue mah kalau yang itu mah halal. Ya pengen kalau begitu caranya cabut be 300 modal gua. Gimana cabut 300? Emang aslinya kita cuma dapat pendapatan segini? Yang lain mau duit kagak halal, kagak boleh. Mudah-mudahan. Kenceng banget. Bu ya. Mudah-mudahan ya, apa? Kita aja dah, biar yang udah. Rezeki emang kita bukan dari situ doang. Cakep, baru begitu Babe Ayu. Emang harusnya dari tadi ngomong begitu. Ya, Harusnya udah terima aja, emang udah rezekinya cuma segini ya segini.